Nonni! Siikahan se siellä! Nonni! Ota siikapuoli. Tuvit? Oi jumalauta! Jumalauta! Kahden kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? Siika! Siika! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? Siika! Siika! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? Siika! Siika! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! Nonni! Siikahan se siellä! Nonni! Siika! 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 Nonni! Ota siikapuoli! Ota siikapuoli! Tuvit? Oi jumalauta! Jumalauta! 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? Siika! Siika! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? Siika! Siika! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? Siika! Siika! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! Nonni! Siikahan se siellä! Nonni! Siika! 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 Siika!
siika. Vittu. Ei jumalauta! Jumalauta! 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? Siika! Siika! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? Siika! Siika! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? Siika! Siika! Mikä mökkö? Ei vittu! Mikä mökkö? 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Ei jumalauta! Tulkaa kattoo! Nonni!